Halo, abang-abang, empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. RILI, Keke, Like, SAH, Rere, Sare. Buset ya, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya Sare, Lai. Kakak, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Iya, lu ngedoer nggak, Meng? Tadi saya ngeliat di kontrakan Haji Romli sama Mang Kauk lagi ngumpetin janda, Wak. Katanya mau jodohin babanya Mang Kauk sama janda itu, biar Waleha kagak jadi sama Mang Kadir. Apa? What? Alamak, keceplosan. Ya udah, Wak, saya pulang dulu ya. Oh, begitu permainan lu berdua. Bisa-bisanya lu berdua mau misahin gua sama Bang Kadir. Tidak semudah itu, Ferguson. Perdomse. Gimana, Neng? Kira-kira? Ya, setuju atau enggaknya tergantung harga tawarannya, Bang. Gimana, Uk? Mau nawar berapa lu? Lah, gue yang bayar sendiri nih. Patungan lah. Lah iya, orang paro lu sama gua sama Ded. Ya udah. Emang berapa Mbak kira-kira untuk jasa sewa jadi pelakornya? Mau kontrak apa harian nih? Buset, kayak kerja di KBN Cakung, pakai kontrak atau harian. Kagak. Bisa dirincin kagak Mbak? Kalau kontrak gimana, kalau harian gimana? Kalau kontrak, mau selesai atau enggak misinya, saya masih bisa dipakai, Bang, selama masih terikat. Tapi kalau harian, 300 per 8 jam. Harian aja kali ya, Wer. Kalau misalkan kontrak, sayang-sayang, Wer. Misi kita paling nyampe lu sama mbak gua berantem doang, Wer. Ya udah, harian nih jadinya. Iya udah harian. Jadi pilih harian nih. Terus saya kapan kerjanya? Udah langsung, baba lu suruh kemari, Uk. Kita adu-aduin, terus foto buat panas-panasinnya gua. Lu yakin kagak nih? Udah, yakin banget gua. Udah sono paranin baba lu, buru. OTW. Ayo lo, mau kemana lo, ha? Waduh, anu Cing, mau pulang ngempanin kambing, Cing. Sejak kapan lo punya kambing? Dari cara ngomong lo aja, udah ketahuan, Uk. Udah jujur aja, mau kemana lo, ha? Beneran, Cing, mau pulang, Cing. Ah, banyak alasan lo. Lo habis dari kontrakan janda kan sama doer. Ngaku lo, jangan sampai tompe lo pindah nih ke pundak. Iya, Cing. Ampun, Cing, ampun. Ini rencana doer, Cing, bukan saya, Cing. Kagak udah, emang lu berdua sekongkol kan? Mau misahin gua sama baba lu? Iya, Cing, ampun, Cing. Udah sono lu balik, jangan temenin doer. Awas lu balik lagi, gua kerja kagak bisa birak lu. Songong buat bocah ya lama-lama. Ketangkep, habis lu, Er. Gua godok bareng daun saga. Lama amat pala kapsul, maranin babanya doang. Sabar ya, Neng. Iya, Bang, santai aja. Wah, siapa ini nelpon? Lah, ngapain ini dia nelpon gua? Lu lama amat, Uk. Buset, serius lu? Oke, gua cabut. Neng, ntar dulu ya. Abang ada urusan mendadak ini. Lah, nanti dulu, Bang. DP-nya dulu dong. Buset, emang pakai DP juga, Neng? Pakailah. Kan gara-gara abang waktu Neng jadi kepake, Bang. Waduh. Iya udah nih. Yaudah, abang pergi dulu ya. Kontrakan yang mana ini ya? Lah, Leha, mau ngapain lo, ha? Ji, kontrakan lu yang dikontrakin janda yang mana, Ji? Lah, semua juga janda yang kontrak di sini. Namanya siapa emang? Gue lupa lagi nanya namanya. Ya udah, gue izin muter kontrakan lu ya. Soalnya anak gua kejebak di dalam, Ji. Iya udah, Gida. Jangankan anak lo, gua aja yang punya kontrakan kejebak mulu tiap hari. Bisa enakan janda menasi. Ya udah, gue izin muter kontrakan lu ya. Iya udah, Gida. Terus lu diapain, Uk? Buset dah, Wer. Gue langsung dikatot, Wer, sama lu. Ntar dulu dah. Koknya gue bisa tahu ya rencana kita. Itu yang lagi gue pikirin, Wer. Wah, kagak salah lagi udah. Cimeng ya? Siapa lagi kalau bukan hidung megar? Soalnya dia doang yang tahu rencana kita, Uk. Terus sekarang kita bagaimana ini? Tahu dah. Jadi bingung lagi deh gua kalau begini. Aduh, pikiran. Kepikiran apa? Kepikiran takut pulang gua. Buset, mampus gua diulek bareng terasi lundu sama nyak gua. Mending kita batalin aja dah, Wer. Gua ngeri dah kalau berurusan sama lu. Gua kagak mau mati sebelum kawin, Wer. Lu aja ngeri, apalagi gua yang satu rumah. Yaudah batalin dah. Kita cari cara lain aja dah. Udah ah, gua pulang dulu. Ngeri gua kalau ketemu sama lu lagi. Lah, terus bagaimana ini gua? DL derita lo. Wah. Iyalah kau, sialan banget dah. Dah, pulang lagi ini gue ya. Kalau pulang, abis gue nih, dia amuknya gua. Bismillah aja dah. Gue serahin semuanya dah sama Tuhan. Bismillah. Aduh, ampunnya, ampun. Berani-beraninya lu sama nyak. Mau jadi jagoan lu. Aduh, mampus aduh, lu. Aduh, ampun, ampunnya. Ampun. Udah kagak doyan nasi lu, ah. Iya. Rasain iya, lu. Ampunnya. Rasain. Ampun. Waduh, aduh. Rasain lu. Rasain. Aduh.